Om Swastiastu. Puniki titiang penyuluh Kabupaten Badung. Rahina mangkin puniki ngelaksanayang konservasi magenah ring Sibang Kaja. Puniki wantah magenah ring jeron jero mangku. Jero mangku ring Pura Dalem Sukun, inggihan pesengan ini sih. Wayan Yadnya. Niki jero mangku I Wayan Yadnya. Nawang titiang jero mangku. Niki titiang ngaturang kauningan indik padruen dane driki wantah wenten lontar, makudang-kudang lontar sane sampun kakonservasi wau. Nah, puniki inggihan pamargi niki wantah sangkaning penyuluh sampun kenten berkoordinasi sareng masyarakat ring wewidangan ring Kabupaten Badung. Mogi-mogi sangkaning niki prasida raris inggihan basa, sastra lan aksara Bali duene prasida rajeg, prasida kelestariang malih. Nah, mangkin puniki sane buaten tunas titiang ring jero mangku, punapi indik konservasi mersihang padrue marupa lontar niki ledangang inggihan kirang langkungnyane saking alit-alit penyuluh due. Benjangan yen wenten napi karya malih uningan manten alit-alit yen wenten sane jagi bersih malih padruen punapi. Nah, mangkin tunas titiang punapi parindikane yen sakadi sapuniki pamargin penyuluh, wenten napi durus? Nggih, suksma banget punika pisan galah niki kawentenan konservasi puniki wontenan pelestarian rontar budaya agama mangda nenten ical puniki kawentenan agama manten ngancan-ngancan surud puniki kawentenan agama wenten indikne agama wenten ring rontar punika wenten jatios. Nika wenten sesuluh raga angga ring sira indik agama wenten sami sampun wenten rika, yan niki nyen ical kawentenannyane ical dados ini generasi ragane kan nika rauh ten uning napi, sampun nika kawentenannyane. Menika prasida titiang matur ring alit-alite, pacang nglestariang puniki rontar niki. Nah, inggih suksma titiang puniki mewakili penyuluh basa Bali due ring Kabupaten Badung. Matur suksma banget ring galah sane sampun kapica riki ring wewidangan ring Sibang Kaja, ring jeron jero mangku. Mangkin inggihan sane sampun kalaksanayang konservasi mangkin, lontar sane kacundukang riki wenten sakadi pawarigan, paduasan, wenten tika, wenten usada, wenten babad, wenten usana Bali, wenten kakawin taler miwah sane siosan. Niki maka cihna wantah ring masyarakat makeh kantun inggihan kasusastran sane patut lestariang ngantos pungkur mekas. Nggih. Nggih. Jero mangku suksma titiang. Nggih. Ledang kirang langkungnyane. Nggih, sareng-sareng. Niki titiang mawasta Made Ari Wiraputra. Niki silih sinunggil titiang wantah nyarengan penyuluh basa Bali ring wewidangan Kabupaten Badung. Inggih. Punika, jero mangku. Nggih. Kirang langkungnyane ledangan titiang matur suksma. Nggih, sareng-sareng. Om Santi, Santi, Santi.